Wel, di cael diwrnod da yma yn sioe yn Llanelwedd. Sgyrsiau difyr efo ffermwyr ac eraill o'r draws Cymru'n cynnwys llawer o Ynys Môn. Braf o'ch gweld chi gyd yma. Di cael sgyrsiau da efo'r undeba amaethyddol hefyd. Mae'r misoedd nesaf yma yn mynd i fod yn rhai pryderus iawn wrth i ni symud at yr amser pan da ni fod i adael yr Undeb Ewropeaidd, a hynny fel sy'n edrych yn fwy tebyg heb unrhyw fath o gytundeb, a mae'n anodd rhoi mewn geiriau gymaint o drychineb fydda hynny i'r diwydiant amaeth yng Nghymru. Ac yng Nghymru yn benodol oherwydd y ffordd mae amaeth wedi gweu mewn i'n cymdeithas ni. Nid jyst mater economaidd di hwn, da ni'n sôn am gwestiwn cymdeithasol, a mi fydda ni'n sicr ym Mhlaid Cymru'n gweithio efo'r undeb a ffermwyr ar hyd y lled Cymru, wneud yn siŵr bod i buddiannau nhw yn cael ei gwarchod gymaint ag y gallan ni. Dim ond un rhan o Brexit ydy Ewrop mewn ffordd. Mae Prydeinio yma sy'n mynd ymlaen yn rhywbeth welson ni lawer ohono fo'n y sioe llynedd. Chi'n cofio'r ffrae dros frandio'r lle bwyd fel food is great. Mae'r lle bwyd yn ôl wedi frandio'n yn Gymreig heddiw, ond mae Llywodraeth Prydain yn dal yma efo'i logos nhw. Yr neges yma dwi wedi weld yn deud am y bwyd a'r diod goran y byd, dowch chi y Deyrnas Unedig. Wel, sori, hon ydy'n gwyl fwyd ac amaeth fwyaf ni yn yr calendar. Pam nallwn ni ddeud am y bwyd a'r diod gorau, dowch chi Gymru, di'n neud dim synwyr i fi. Beth bynnag, reit, mae'r sioe yn gyfle gwych fel bod amser i yr gymuned wledig yng Nghymru gyd o dati gilydd. Mae'n braf bod yma, ond rargia mae yna waith i wneud i warchod y ffordd yma fyw yn y blynyddoedd anodd sydd i ddod.